masa ni aw. Ni sangin tangzung hi ve. Khat vei ciang ka tung ding. Tua ciang bel ka khualzin hun bei ding a, tawlnga ta ning. Aw tua ni ciang vanah thaman sang ing. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka gen nawn diam. Pasian ta tun ka hih thu, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih cilcial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang, lukhu a kihawm ni ciang, hih leitung phawk nawn kei ning. Bangzah a nuam zen diam. Ka lutungte siahsiah ding, lei nunna phawk nawn kei ning. Aw tua ni ciang ka mai hih bang tang ding. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka gen nawn diam. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih cilcial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Ka lam en na mi kim in hong theihpih le ut sing maw. Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei ing. Van mite khat ka hi zo, aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka gen nawn diam. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu Tuni sanggampa Pa Kam Kok i sanggam maw taw, Pa Khai Suan Lang in ah leitung nuntakna sungah tawldamna lamah zotsatna hangin ah tuni a i thei bang hih lai-a om a sanggam ahi Pa Kam Kokte innkuan le a dahkap khempeuhte hehnem thei dinga hong pai pawlpi mi a kuamah ciat tungah Topa in ah a zah tampi in hong thuk ngiat henla, nopna daihna hong tungsak ngiat ta hen ci-in ah amaute innkuan Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hong pai dan ding gel nan. Makaih dingin ah Siapa, Siapa dingin ah tua khit ciangin ah, hehnem thapiakna ah na singkhek dingin tua khit ciangin na tawh, na Sia Khai Buai maw, a dan dingin ah. Maw, tuni leitung nuntakna sungah mihingte i lamet loh lai vive hi in ah, a diakin ah Pa Khai Suan Lang, Pa Lang maw taw, nuntakna i et ciangin ah mihingte in i khoh nop mahmah lai hun tak khat ahi a, ei zong kum, ama kum zah ci se ni in ah kipasak bel ci kei un la, phalian te pawl hi in ah maw, nuam a kisa mahmah laitak hi in ah, leitungah zong pen ei lungsim bangin ah kalsuan ni ci lehang, gelnopna, i sepnopna i hauh mahmah laitak hi in ah, tua laitak dinmun ah Pasian in ah ei i husannate eimah hong kemsak lo in ah, Pasian in ah i suahcil a kipan in ah amah in i hu a lak kik ding hun a man a ciangtansa a om mah bangin ah, tuni Pa Lang tungtang in ah, hehnepna bucing leitung ci le sa tawh piak zawhna om kei phila zongin ah, Upa Kha Siangtho in ah a dah a kap lungleng khuangai khempeuh hong hehnepsak ta hen la, amaute khamuanna kip semsem dingin ah Kha Siangtho hong huhsak ngiat ta hen. Facebook en lehang, tulai media lam pawl en lehang, happy birthday a ci tawh, RIP a ci tawh kithuah ngeingai in ah, i lungzin huai peuhmah in ah. Hei zong bang ci ding hiam cih leh, i dante pawl ah, tha i ngah vava luatna om lo hangin ah, leitung ci le sa tawh i phut khak ding vive hi napi, leitungah thanem, a kina thanem laitakin ah, bang ci hiam cih leh, na nuam uh ciangin ah, a nop dan na siam un la, na dah ciangin ah, a thum lote dah dan in ah na dah lo kei un, Lai Siangtho in hong cih mah bangin ah, a thak a thakin ah Pa Kam Kokte innkuan kuamah peuh a dah kap mite tungah hehnem ciapna bucing hong tung hen, Topa Kha Siangtho hehnemna bucing hong piaksak semsem hen cih lak nuamnuam kha phai ngei. Hebrew a lian 13na hong sim nuam pak ngei maw? Lian 13, a neu 14na, eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin, a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. Tanciat ding Topan kammal tate hih lai munah hong pai kuamah peuh ading thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih leitungah mun kip om lo a, leitung mihaute i et ciangin ah a si ding vive mah un ah kingaihsun napi uh in ah, pianthakna i cih Jesu Gumpa Honpa sanna pen thei kha lo napi uh, si ding mah hi ung cih theihtel mahmah napi kiging kha lo uh hi. Ei Khristiante i nuntakna i hamphatna ah a kiging kha mite i hi a, i nuntakna sungah Jesu Gumpa Honpa sangin ah eite leitungah bangzah tan hau ta lehang nopsakna a zongte hi lo in ah, ahi zongin mun dang khat maw, tua a lianzaw, a nopna ding mun zaw, a zong zaw a tai mite i hihna Lai Siangtho sungah tamveipi om hi. Mun khat hong sim nuam lai ing. Tuni-in ah la i sak kawmin ah ka lungsim sungah Lai Siangtho sim kei ning ka cih khat suak kik in ah hong sim lai sawn ning in ah, vantungah lukhu a kikhawm ni ciang, ka vanah, tungah lukhu a kikhawm ciangin ah ni, bang, aksi bang te ziahziah ding hi, ngaklah veng i cih pen leitung ci le sa hi het lo a, kha thu ahihna kitel mahmah in ah, ei mainawt lam ding, i manawh lam ding pen nopsakna bekbek hi in ah, tu laitakin ah leitungah gimna tuamtuam i tuahkhak thu kibang lo hi mah ta se leh, vantungah inn khat i neihnate pen leitung ci le sa tawh ngaihsun, i ngaihsut ciangin ah ahi thei lo mah thu te omna ding mun ka bawl hi ding hi, ci-in ah ei omna ding pen a kibang hi. Tua ciang hih Korin nihna hong sim nuam lai ing ei maw? A lian 5na sungah, a lian 5na neu 1 pan sim ning. Bang hang hiam cih leh, hih ka tenna ka leitung pumpi uh a sih ciangin mihingte bawl ahi lo, Pasian in a kip tawntung dingin kote adingin a hong bawlsak inn vantungah a nei ding ka hihna uh ka thei uh hi. Tua laitakin, tu laitakin ka vantung inn uhah ka omnopna uh lian lua mahmah ahih manin ngaklahin ka khuisasa uh hi. Leitung nuntakna sungah khuisasa liang, vantung gam tung nuam a malep ci. Leitungah zong malep thei napi hang vantung gam tung nuam a khuisasa Pawlte, nungzuipite, amau in ah leitungah amau adingin ah a bawl a sem uh hileh, sep thaman om lo napi a hangin zong vangamah lukhu a kihawm ni ding ngaklah in ah amaute nuam mahmah in ah mailam, leitung ci le sa ahi lo kha thu ah nuntakna nuamzaw lunggulh in ah, leitung, ei thu um mite zong hong hilh sawnsawnna thu i mu hi. Lungdam hang. I hun apna khat hong nei ni maw? Kong biakpa Pasian, tuni in ah leitung ci le sa tawh Topa kote nuntakna, kote husatna ciangtan nangmah bekin na thei a, kote nuntakna, kote kep lohnate Topa a thak palang nuntakna tungtawnin nangman nong lak kik manin, na tate ka tunna ding mun uh telin nangmah kiangah hong tungin nangmah tawh Topa ni khat ni ciangin mopi pa zi ahi thei kim tek dingin ah Topa na tate hong makaih ngiat ta in. Hun hoih hun pha ka ngah lai-un kote lungsimte kikhelnate nangma sungah nop, lungnop suahtaknate hong guan ngiat ta in. Pa Pasian aw, tuni-in ah Pa Kam Kok i sanggampa Palang hong nusiat tang tungtangin hih ci bangin leitung ci le sa tawh Topa kote kihehdep theihna om lo hi. Kote kihehdep theihna in hih tan ciang bek ahi hi. Kha Siangtho nangmah in ah amaute lungsimah, amaute om omna munah a dah uh ciangin ah nangmah huhpa Kha Siangtho nangmah in amaute lungtang sungah thu hong gensak ta inla hong hehnepsak ngiat ta in. Hih Palang tungtangah a dah a kap a khasia a unau a sanggam khempeuhte nangman hong hehnepsak ta in. Tuni-in ka sak uh late ahi zongin ka gen ding uh thu le la tuamtuamte ahi zongin ah hehnepna thapiakna munte a tungpan ahi zongin ah nangmah in a kicing lungnop hehnepna bucing hong ngahsak ngiat ta in. Pa Pasian aw, kote ading a kicing a kitangsam kammalte hong gingkisak ngiat ta in. Ka hun uh a patna pan a lai zong a tawpna dong nangmah in hong makaih ta in, ci-in ka Kumpa Jesu khat bek min suangin ka hun ka vaite kong ap hi, Pa Pasian. Tuna inntek hun a pia in, tua khit ciangin ngetna siapa in makaih ding maw? Ai, ko tu tungin ah ko hun hi pekpek ta cia. Ko zong kinging het lo ci ni, amah a dam lo lah in tel, i tel dam lo cia amah a lumcip hi het lo in ah, a yang a i zak ciangin ah laitat tawh kizapa i ciangin ah, i bingbung sa hi maw? A yang in ah Pasian in a ngelna sa hi lam, Pasian in hong telsak maw? Hi in ah lungdam ngei, lungdam koh ding teng hong ko photphot ning, ding khong ciangin ah mangngilh kha leng ci in ah, hi bang thu i zak ciangin ah veng le paam panin ah, tanu tapa ahi zongin ah, i bei phung pan ahi zongin ah, pawlpi mimal kim panin ah, kote dah bangin ah nong dahpih uh a, inn panin ah nong delh uh a, khut tawi khe tawi in ah nong tawi uh man un ah, note mai-ah ka mai uh ka dah zah ding un dah man lo liang in ah, note in ah maitaina nong piak man un ah lungdam mahmah ung ci, tua lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah, deng ciangin ah, kikhop man ciangin ah sanpiuh hong bawlsak ahi ka tanute ahi zongin ah, ka veng ka paamte ahi zongin ah, sanpiuh hong pia pen, ya, Pa Tuang Lele le Pa Khualpu amah unau in ah, ko sanpiuh a bei a kisam teng khempeuh ko mah panmun hong la nung ci in ah, tuate mahmah zong Pasian in ah amaute tungah, amaute beina a zah tampi in ah Topa in ah thuhkik nading in ah, ka lung uh damna kong pulak uh hi. Kote kicinna khat zong om lo in ah, himahleh zong, note in ah na zahtak uh Pasian maipha na zonna uh hizaw hi ci in ah, ka muhna hizaw hi. Tua ciangin ah a pawlpi mimal kim, a neu pen pan a lian pen dong, note in ah kote thathuk hi lo zaw in ah, na biak Pasian na zahtakna uh man un ah, hizah bang nong kikaikhawm uh a, na maitang uh hizah bang kong muh tak ciangin ah, ka dah ka kahnate uh bangmah om nawn het loin, lungsim maitai takin ah ka om theih man un ah, note mai-ah lungdam thu ka hong ko giat hi. Tua ciangin ah, hidan thu, tun, ka u lang thu hong lut kik leng. Ko pen Muallum, ka pate pen Muallum pana, Muallum hi in ah, kei, ko pen Naulak beh maw, Naulak beh hi in ah, kei ko unau teng pen bel, ko unau nga hi in ah, ko unau nga teng pen Pidawta pan a suak maw. Ka pa pen Muallum hi in ah, ko pen Pidawta cih dan hi bialbual uh ngei. Hi in ah, tua ciangin ah tua ka u pen kei tunglian hi in ah, ko unau nga hi in ah, kei pen a neu pen hi in ah, kei tunglian hi amah hi in ah, ko pen kum 2 kihal hi in ah, amah pen a dam lo, a dam lohna a hang pen, kal nih sung khawng dam lo, dam lo in ah, a yang a dam lo ci hang in ah, a vakvak ci a maw, veng le paam khawng a vak in ah, a vak suahsuah, a lumcip cih hi vet lo. Tua hang a zong inn lam a ten a vakvak zo ahih ciangin ah, dammawh sia lua hi lo ahih ciangin ah ci a, inn lam a ten zong hong ngen lo zong hi thei mai tak maw hi in ah. Tua ciang a ni khat, tua zani ciang a hih bang hong hih vat diang ciang a, zan khat thu a, amah a hu bei vat in ah, a nak na di om lo ci ziau. A nak na di om lo ci in ah, tua ciang a, 12 khit khawng ciang a, veng khangnote oxygen la in ah, oxygen tawh nai 1 nai 2 sung khawng a dik khit ciangin ah, oxygen tawh a nak nai 2 khit khawng ciangah lai khak kik in ah, no u lang hong laitat ta hi ci. Aw, hi maw ci. Tua ciang kei zong lai thuk in ah, tua laitak ka lungsim ah ka khasiat hong suak vat in ah, a hiang a, tua ka khasiat suak ka khitui hong luang in ah, a ding ciang tua minute 2 khit khawng ciang ka lungsim khat ah i thei ngingei napi in ah, i sih khit ciang a kah sese kul hiam cih khat ka lungsim ah hong om e. Tua ciangin ah kei le kei ka khitui kidik kik in ah, a pai dingte a pai hi, Pasian kiang a ngah a zuan ding hi, ci-in ah ka lamen a, kei ka khitui bang ka kangsak kik a, in ah kei zong ni khat ni ciangin ah ama kiangah vantung tokhom tungah kimu kik ding, kei ama kiangah pai ding zaw, amah kei kiangah pai ding nawn lo zaw. Ama a dingin ah vai leitung thute om nawn lo in ah vantung thu ah amah a kalsuan ding hi zaw ci-in ah ama a dingin ah ka kipak zaw hi maw. In ah tua bang ka ngaihsut theih ciangin ah ka khitui zong hong luang nawn het lo. Tua ciang Cingcing nu ho in ah, Cingcing nu a nasepna panin ah koi zong kan nek khawl laitak hi in ah ci-in ah, u lang in ah nusia tai ka cih leh, amah bel na khasia lua dan hi, na kap kha dan hi, kap kap kha hi ngei ci. Kap kap kei o, kei kap lo ka hi ka cih leh. Tua ciang a, tua zawh minute 2 khit khawng ciang a, hong ciah ni ngei ci. Hong ciah dah ve bang, phamawh kei ci, kiciam nih ve de ko pen. A si dingte a si khin hi bang, na nasep ciah ding pen nai 1, nai 2 kan om nawn kei ci, ci zaw. A yang a, i cih pen i ciam nihna hi na, a yang a, i ciah le bel a ki-ut mah hi. Ciam nih kiha di ciang a. kha. Mailam hong tai ko lam ko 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 lang ko ko ya le ci zan ko pai ngai amau na pai le la ko cian ma pai na ko lang no pasal hi. Ne aw nang ka zui in. Nang tengah bang lo ka ding na tuah siatna ka ding ne cin. Na bas. Ka ne tek lung le ka ngai di. Kei tangtang thei in, a hi thei bang tawh kei hi gam sungah na om hi. Nang ka kithawi zawi cin ah. Ciang in ah. Mo a zong tuat lo maw. Ka sanggam numei dan bang tuat in. Kei kithawi sak. Ko i pai khiat khit ciangin ah man sum khong thalawh khan khat ciang khong i sum khong tung pan ci dan maw. Malaysia zong kum lang bang kithuah khong un. A lungduai na ci tak. Sanggamte a it a huai ngiat hi ka patawng uh pen. Cingcing zong i cih taka i kha tampi in keppih ka len siau maw. Ka phawkna bel tam mahmah. Khua lam ah zong haksatna. Nek le dawn khawng haksatna ka tuak uh ciangin ah. Hong muh hong vanna tam mahmah. Ka kithuah, amau unau teng lakah pasal hi ve hiang. Kithuah pen kei tawh maw, kithuah pen hong ka patawng uh. Tuak mahmah. Ka gen nop lai khat ah, ka u pen, tui zong kiphum khin maw, na zong sang khin in ah. Tu Pirota tuiphum pawlpi kum 50 cin Jubilee lai in ah, kei tawh ka theihkhial ai kei leh kei tawh pen tui kiphum khawm in ah, tua dan in ah, Honpa le Ngumpa in ah ka san, a sang khinsa khat hi cih khat zong hong telsak sawnsawn nuam ing ei. Lungdam ngei leh pawlpi mimal kim a neu pen pa lian pen tungah na bei na va bai dan na khempeuh na sup nong sup nong bai na khempeuh Topa in ah a zah tampi nong thuk kik ngiat nading in ah, Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Thungen ni. Kong biak uh Topa, mihingte hih leitungah ka nuntak tan ding uh nangma nong sehsa ahihna tawh kizui-in, Pa Khai Suan Lang, Pa Langpi nuntakna hih leitungah kum 35 sung tawntung Topa nangman hong zangsak a, tu-in ahih leh Pa Pasian, nangma khupkhiatsa na tapa ahihna tawh kizui-in nangma kiang tung khin zo hi ci-in ah lungmuang takin na tungah lungdam kong ko uh hi. Mihing ka hih manun a nusiat a zi le a ta thumte ahi zongin, u le naute ahi zongin, it le ngaih, meltheih tanau, lawm le gualte ahi zongin ah, Pa Pasian, nangman inn lama omte ahi zongin, gam nihna om laite ahi zongin, gam thumna omte ahi Pa Kam Kokte innkuan le a dahkap u le nau a kuamah peuh tungah hehnepna bucing Kha Siangtho nangma nasepna lian hong tunsak ding thu kong ngetsak uh hi. Luanghawm tungtangah sep ding bawl ding hun gelnate khempeuh Topa nangman nuamtak nong zawhpih manin zong lungdam kong ko uh hi. Kawlgam khuahun siatna hangin ah Pa Pasian nawngkaina om het loin nangma ompihna lungkimhuai takin ah ngahkha ka hih manun zong lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian aw, diakin ah a nusiat a zi a tate nangman zingvai nitakvai hong hawmsak tawntung in ah, Pa Pasian, pa i zia le tong a khekhapte hi zongin, a khutmate hi zongin, hong makaihnate zongin, hong lamlahnate zong, thuhilhnate, awnemte a bilkhauhna a zak simun ah Topa nangma ompihna nangma thapiakna na ngahsak den ta in. Zingvai nitak vai hong hawmsak den ta in. Pa Pasian, amau mailam thu le la dingte khempeuh Topa nangman sunin zanin tatsat loin ah lam lak tawntung ta in. Lungleng khuangaih hun tak ciangin Kha Siangtho nangma thapiakna na ngahsak den in ah, kim le pam a om u le naute, pawlpi mite, lawm le gualte, khua le tuite tungtawnin ahi zongin, a kitangsam thu le late ahi zongin, sumnu sumpate ahi zongin ah panpihna tuamtuam zong Topa nangman na na ngahsak zelzel ta in. Pa Pasian, a mailam ding thu khempeuh Topa nangma ompihna a ngah tawntung manun ah, Pa Pasian aw, Pa phawkluatna, lunglen khuangaihna, khakham veinate damdam in ah bei-in, nangmah hong up hong muannate uh zong thuk kha semsem in, nisim a nuntakna uh ah nangmah tawh awl, nangmah tawh tonkhawm den nuntakna thak, lametna thak, upna thakte, kalsuanna thakte nong piak ngiat ding thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, Pa Kam Kukte in man mahmah tungah zong a lamdang tungsak a u pa, a u Tawng Ui, amau tu innkuan tawh a kikholh khop sung tawntung in ah, Topa Pasian, a kikholhnate uh, kampau luheknate uh, khat le khat kihuhna, kipanpihnate, thukam kupkhopnate a kipan, Pa Pasian, tuate a bilkhau a zak simsim un, a mitkhau ah a muh simsim un ah, Topa, nangmah kiang pan hong pai hehnepna bucing hong ngahsak kimciat ta in ah, thu um lo mite dah luat bangin ah, Topa, dah lo loin nangma sungah hehnepna bucing a ngah kimciat dingin ah, neu pen pan lian pen dong nangmah ompihna thakin ah musak ngiat ta in. Pa Pasian aw, tuni in ah nangma min tawh hehnepna kammalte a hong pulak ding Siamah Cing Khek i muk le kam ngaihsutnate Topa nangman sathau nel tak tawk takin ah hong luhsak in ah, Pa Pasian aw, a dahkap u le nau, lawm le gualte adingin ah, Pa Pasian, hih mun santaka dah le kap innkuante thapia a uap dingah hong pai a kawm peuh tung ahi zongin, online panin ah hong tu, tha hong pia, hong uapte khempeuh tungah hehnepna bucing kammalte nangman hong gingkhiasak ta in ah, nangma nasepna lian hong tungsak ngiat ta in. Honpa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen. Hai le, tuni tak i gelkhol zong ahi het lo, i lamet zong ahi het lo, mate. Ngaihsutna zong i koih loh laitakin ah, pawlpi mi sungah hih Pa Kam Kok i sanggampa hong nusiatna hangin, tuni pawlpi min tawh hehnepna, hunsia, lunglen khuangaihna ahi samte hi hang, Topa'n eite hong kem in ah, hun hoih khat mah hong gelsak ahih manin ah, i biak Pasian min i phat masa hi. Ei gelna bang hi zenzen leh, tuni tak pen khangnote zanvak lai ding hi. Ei zong mihingte'n ei gelna bangin ah tangtung het lo, ei gelna bangin ah pai het loin, tuni pen hehnep tutpihna lamah hong pai hi zaw hi. Hih lai munah ka gen tak ciangin ah, i nuntakna pen ei khut sungah om het lo ahih lam a masa in kiphawksak nuam hi. ei khut sungah om hi zen leh, i nuntakna ei khut sungah omin ei pai hi zen leng, kum 35 ciang bek pen phalna het lo ding hi hang. Ahi zongin ah ei khut sungah om lo mawk ahih manin, a neipa'n hunsa ahih manin hong laksakna na hi zaw hi cih tuni-in ah tha i lak a, ei khut sungah i nuntakna a om loh lam tuni-in ah a thakin a masa in i phawk phat dingin tha i kipia nuam a, i kitheisak nuam hi. Lungngaih khop ding Lai Siangtho, tha i lak khop ding Lai Siangtho Late nambat 39, tang 5 panin ah tang 7na dong sim ning. Ka nuntakna hun khutme tan bang bekin na bawl a, ka nuntakna hun nangma muhna ah bangmah ngen tham lo hi. Mihing khempeuh husan bang bek hi takpi hi. Nilim bangin mihing pai kawikawi takpi hi. A mawkna in amau lungkham takpi uh a, kua ngah ding cih thei lopi-in mite in na a khol uh hi. A neu 7na. Tu-in Topa aw, ken bang ngak lai ding ka hi hiam? Keima lametna nangma sung bekah om hi. Tu-in Topa aw, ken bang ngak lai ding ka hi hiam? Keima lametna nangma sung bekah om hi. Topa kammal tuni-in ah a dah a kap pha deuh ahi Pa Kam Kawkte innkuan ahi zongin, u le nau a kuamah pek tungah Topa in ama kammal tawh tha hong dim henla, i lametna hi, i up ahi Jesu tung bekah i kingat kei leh, leitungah na khempeuh hih ci zaw leh, hih ci zaw leh maw cih vive a pai na na hi hi. Tuni-in hih Lai Siangtho tungtawnin mimal khat kimciat Topa in hong hopih ngiat ta hen. Tuni-in ah mihing i nuntakna sungah leitungah ahi, leitungah pen lungkim cih pen a om vet lo. Leitung nuntakna ahih lam, mihing i nuntakna i Lai Siangtho simna sung mahmah ah zong nuntakna pen tawmvei cik sung ahih lam, nuntakna pen husan khat bek ahih lam, nuntakna pen lim tawh, meilim tawh kibang ahih lam i Lai Siangtho in hong gen khin hi. I et tak ciangin ah, i Lai Siangtho i simnate i et tak ciangin ah tom lua mahmah in, tu diakdiak ciangin ah ka ngaihsut semsem ciangin khang khat i cih pen, mihingte pen khang nih khang thum kinungta het loin, khang khat bek mah kinungta in, tua pen tom citakin a tom mihingte i nuntakna hi hi. Ahi zongin ah tuni-in ah hih ci zaw leh ci, hih ci zaw leh ci hi den kei. Mihingte i nuntakna sungah tuni tak mahmah zong, palang zong ei thu hi leh phal het lo ding, kha khat beek ci kha ding hi hang. Ahih kei leh kum khat beek ci kha lai ding hi hang. Kum nih beek ci to ding hi hang. Phal nai peuhmah lo ding hi hang. A sanggamte in zong phal nai kenteh, a ziatan zong phal nai kenteh. Ei mahmah hong kidong leh zong tawm lua lai ve aw ci kha ding hi hang. Phal nai lo ding hi hang. Ahi zongin ah ei khut sungah nuntakna om lo a, leitung hi mawk ahih manin a neipa, a ukpa khat om ahi a, tua in ama deih bangin hong heina na hih lam tuni-in ah i kiphawksak nuam hi. Tua bek tham hi lo, leitung ahih manin na khempeuh kicing cih bang om het lo a, inn khat nei lehang a hoihzaw khat mah i deih veve a, puan khat nei lehang khat mah deihzaw in, mawtaw khat nei lehang khat mah ci-in deihzaw in, lungkim cih om lo in ah, na khat khit khat, khit khat khit, nasep a hoih khat ngah lehang zong tua sang a hoihzaw mah i ci to veve a, khasum tua zah ciang bek, i huan ngui 4000 ciang bek hong tung leh, ahih kei leh 5000 ciang bek hi leh, tua leh bel nuamtak nungta ding, nuamtak off day zong la ding, nuamtak innkuan a zong kikawl thei ding i ci a, tua zah i ngah phial zong 1000, 2000 kibehlap lai leh cih mah in i pai veve. Mihingte i nuntak zia ding, i lungsim puak zia, leitungah tua hi maw? I vekpi hi hang ei tua pen maw, i vekpi. Ahi zongin hihte pen lamdangsak luat ding leh kimawhsakna leh tua lohna mun, dahna kahna om nawn lohna mun, Tua mun tung nai lo i ciangin, aw hih ci lai leh, aw hih ci lai leh aw, aw hih sang a hoih zaw a kici toto lai na hi. Bang hang? Hih ci zaw leh cih a om nawn lohna mun tung nai lo. Leitungah om lai i hih manin ah tuate pen ei mawhna hang zong na na hi loin, ei duhhop huai hamluatna zong na na hi khin lo a, a hih ci zaw leh cih a om nawn lohna mun tung nai lo i hih manin ah eite pen a kiduhhop toto na na hi mawk. Ute naute, i nuntakna sungah pen kei bang phadeuh, tetti hong pang kawm, tha hong pia kawm hi leng, ka pa hong nusiat suk pen kha nih, kha nih a cing lian hi. Topa in ah, kal khat kal nih, kal khat kal nih khit tak ciangin ah ka lunglen cih tak lengin ah ka pa hong nusiat teh, kal nihna ciang ka lungleng luai ciangah ka pa ka ngaihsut tak teh za. Tua hun san takah bangci ka hiam cih leh, zan ka lup ding tak ciangin ah ka pa ngaihsun kha leng zan ihmu thei lo ngiat ka ciang, ka pa ka ngaihsut tang dingin Lai Siangtho sung Pasian la a kisa, Pasian phatna la a kisate ngai lo ihmu. Tuni-in i lungngaih khop dingin ah bang hiam cih leh, hih i thanem laitakin, i dah laitakin ei thu um mite pen tuate tungah pukcip a, tuate tawh hoicip a, tuate tawh kuncip a a om ding hi lo a, Pasian kammal in bang ci a, Pasian min phatnate tawh tha i lak kei leh ei pen a kipukcip thei lua, a kitucip thei lua, a kinungtolhcip thei lua ahih lam pen a thak a ka phawk phapha thu khat na na hi hi. Tuni tang mah zong Pa Kam Khukte innkuan sanggampa hong nusiatna hangin dah mah nute, leitungah kimu nawn lo ding hi ngiungeu, kihopih kha nawn lo ding hi, hih manin kidah hi. Kikhuangai hi. Kikhasia hi. Ka pa zato ah a lup laitakin siavuan siamahten na pa pen lamet vet om nawn lo hi hong ci. Tua laitakin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, siavuan siamahte aw, ni khat bek, kha khat bek, nai khat bek ahi zong ka pa kem nuam lai ka hih manun, hih zato ah a hu hong sang lai leh pa cih, leitungah pa cih lo thei lai ka hih manun hong kepsak lai un, ci-in ah ka thum uh a, siavuanten a tetke si hong sutsak ahi. Tua takteh a hu hong dik kikkik a, tua laitakin ah pa cih kuan cih hun bek nei lai ka hih manin, leitungah pen kei bang tha kong piak nop phadeuh bang om hiam cih leh, keima nuntakna ka muhkhak, ka tuahkhak thu tampite sung panin pa ka cih dingin ah ka lawh ding om nawn lo ding ahi, hong kepsak lai un ka ci. Siavuan siamahten zum sungah ka nute ka sanggamte na samin, na pa en un, hih bang hi ta hi, ci-in ah computer hong lak in a vekin a san khin. Hi thei lo hi, thu ngen lai ding hi hang. Hi thei lo hi. Kizo un, koi mun America, USA na tun phial zong nungta zo lo ding hi. Thu ngen lai ding hi ung. Oxygen hong piaksak lai un ka ci. Topan ka thungetna zong dawngin hong pau kik zo. Ahi zongin ah ko ut bang hi leh bel, mai kum February kha, kha nih kha ciang amah kum 70 cinna pawi bawl nuam in ah a om ka hi uh a, amah zong a lawp mahmah hi. Ko ut bang hi leh tua dong beek hong nungta leh ko ut hi a, tua dong beek hu hong sang lai leh ko ut hi a. A zenzen in Topan thupha hong pia in tua dong nungta leh zong 70 khit ciang a laisai kha nih beek, kha khat beek a ci toto ding mah ka hi veve. Ka gen nop thu in ah, mihingte i nuntakna pen kiduhhop toto, kiduhhop toto. Kum 50 nungta teh, kum 51 beek hi leh, i nu i pate zong, kha khat ni khat beek, nai khat beek hi leh, maw taw, a kici toto ding na na hi. Tuni in zong Pa Kam Kok ten na u uh, na sanggampa uh pen nu lawmlawm liang aw ei, 35 ciang lawmlawm liang bek. Kum khat beek hong dampih lo a, na ci ngeungau kha ding kong lamen hi. I zong to ei khut sungah nuntakna hu om lo a, ei vaihawm hi lo ahih manin, a neipa hong laksak ahih manin ah, tuni in ah tha khatvei in i lakkhop dingin ah, Matthai a lian 25 sung i sim tak ciangin ah, sum tawh thungentehna om hi. Hih sum tawh thungentehna tawh tha i lak dingin ah kong hanthawn nuam hi. Sum tawh thungentehna sungah khualzin dingin a paikhia ding mipa in ah a nasemte sum a piak tak ciang, khatpa tungah 5000 pia in, khatpa tungah 2000 pia in, khatpa tungah 1000 pia hi. 5000 a piapa, a topa khualzin a tun kik takteh 5000 a piapa in summawl, summet bawlin 5000 mah ngah a, Topa, 5000 mah ka behlap hi, ci-in ah a topa kiangah pia hi. 2000 a piapa zong tua mah bangin 2000 met bawl a, 2000 mah ngah beh hi. Ahi zongin ah 1000 a piapa in ah, hih nang pen sum cil, sum deih khat na hih manin, ci-in na sum pen, a sum pen na met bawl lo in ah lei sungah selcip hi. Hih teng thum i et takteh tuni in sum 5000 a ngahpa, 2000 a ngahpa, 1000 a ngahpate i et tak ciang, a topa in a kop sumte met bawl thei hi. Ute naute, tuni in ah i biak Pasian in ah hong kop, hong piak i nuntakna i met bawl thei hiam? Bangtan hong kawm ding cih pen hong piak thu hi a, hong piapa thu hi a, ahi zongin ah en i met bawl theih ding Pasian deihna ahih lam tuni in ah i kiphawksak nuam hi. Tua mah i nuntakna hu a neipa in bangtan hong kawm ding cih pen ei teng zong kibang het lo ding hi hang. Pawlkhatte tawmvei a kawm om ding, pawlkhatte tamvei a kawm, khat le khat zong i kum zong kibang lo ding hi. Hong kop tanvei kibang lo ding hi. Ahi zong tua sungah nang na nuntakna a tawm a tamte tungah hi zaw lo a, 5000 a piapa in zong 5000 mah a met bawl lel a, a topa lungdam ahih manin nang tawh i lungdam khawm ding hi ci. 2000 a piapa zong 2000 bek ci tuan, amah a piak zah met bawl ahih manin nang tawh i lungdam khawm ding hi mah ci. 1000 a piapa in met bawl lo hi. Ute naute, tunin a tawm a tamte sangin ah hong piak tan sungah i met bawl zo hiam? Tunin nang le kei tunin tha i kipia nuam hi. Hun nei lai hi hang cih pen i kiphawksak nuam hi. Tunin nang le kei nuntakna hu hong pia, hong kawm pen in hun hong pia lai ahih manin, nang le kei hun nei lai ahih manin i met bawl kha hiam? Ahih kei leh a selcip kha hong i hi kha ding hiam ci-in ah, tuni in ah palang nusiatna tungtawnin ei teng khatvei tha la khawm kik zaw in ah, kei Pasian hu hong piak, Pasian nuntakna hu hong kop lai buangin ka met bawl kha hiam nuntakna hu? Ka nuntak sung ken ka met bawl kha hiam? Topa deihna ka sem kha hiam? Topa ngelna sungah om ka hih manin Topa ngimna ken ka sem kha hiam ci-in ah lungngai khawm dingin ah tha la khawm zaw ding hi hang. Tuni i palang ahih leh 35 ciang Topa'n a husanna kawm a, tunin a tawm a tamte tung hi lo, i nuntak sungah i met bawl ding a thupi na hi hi cih i kiphawksak nuam hi. Tunin nang le kei hun nei lai hi hang. Topa adingin ah na met bawl kha hiam? Na hih theihna, na cidamna, nuntakna hun na neih lai-in na met bawl kha hiam? Aw, kei tuni-in ah hih bangin ah nungta ka hih lai, kei zong mi bangin ah ka nuntakna a bei thei, mi bangin ah kei zong a hi ziau thei ka hih lam, na hih lam na kiphawk kha hiam? Topa'n i nuntakna a met bawl ding deih ahi. A tawm a tamte tungah, i kum tam a ci a tawm tamte sangin ah i nuntak sungah Topa'n hu hong kop sungah i nuntakna pen i met bawl a, Topa deihna bang i ngamtat a, Topa deihna bangin ah i kalsuan a, Topa bang deih ci-a lungngai a, tua i kalsuan ding tuni-in ah i kizawn nuam zaw hi. Tua ahih manin Khat veivei teh kithanem ngaungau thei in ah, khat veivei teh kilungneu ngaungau thei in, khat veivei teh ci le sa tawh om i hih manin, kei aw a bangci phadeuh ka hi hiam? Kei aw bangci phadeuh, bang tuak phadeuh ka hi hiam? Kei aw bang dan hi phadeuh ka hi hiam? Bang ne kha liang ka hi hiam? I cih hun na leng a om. Tampi tak ki-om hi. I nisim nuntakna a kibang lo bek hi. Ahi a, i nuntakna sungah ahi zongin tuate ahih leh mihing i hi, ci le sa tawh nungta in leitung hi mawk ahih manin, i thuak ding mah, i tuah dingte zong i tuah ding mah a na om na na hihna zong i kiphawksak nuam veve. Khat veivei teh i thu um, i nuntakna sungah haksatna om lo a nuam tawntung dingin i lamet luat takteh, i haksatna i tuahteh kipuk ziau thei in, kilungke ziau thei in, kithanem ziau thei in, kinuk tolh ziau thei mawk hi. Tuni-in ah hih tengah om hi, Pa Kam Kawkte innkuan ahi zongin, tuni-in ah mailamah ei mihingte pen mailamah i sanggam RC ten bang ci a le, ka sih ding lam ka thei a, ka sih hun ding ka thei kei hi, a cih mah bangin mihing khempeuh a si ding vive hi napi hangin, ahi zong i mailam ding peuhmah pen i sih ding lam tel nginge napi-in ah, ahi hanga i sih khit cianga ding pen a lunghimawh pen kitam het lo mawk ahi. Cianga ei mihingte i nuntakna pen khualzin bang hi ci-in ah kigengen, kigengen. Ahi zong i khualzitte ngaihsun hi leng, hih teng mahmah pan khualzin in kingaihsun. I khualzitna sung teng panin ah i ciah kik ding hun ding cianga dong a kigingte i cianga, i omna mun panin ah khual a zin ding, i innphual pan khual i zin ding tak ciangin ah, i zin ding sung teng gelkholhin ahi a, i ciah kik hun ding khempeuh zong gel napi hangin, leitungah zong tua bangin ah khualzin mi khat hi napi hangin, i ciah ciang bang cih ding, bang om ding cih pen thei khin napi-in ah, a kigel kha het lo mi tampi tak a kiom na hi maw? Ei thu um mi sung mahmah ah zong tua bang a kiom thei na na hi. Dena inntekte thungen thupi sa ing. Jesu honpa gumpa i sankhak mahmah, tua mahmah, tua kana a thupi zaw, tua kana a lian zaw, tua kana a manpha zaw om lo. Ute naute, tua mahmah, i lungdamna thu mahmah i tel a, i up a, i san ngaungau mah i hamphat bang, a thak a zong tuni ta kiphawksak nuam ngiat hang. Hih in tha hong guan, Jesu sungah i lametna, Jesu i sepsate hi ve aw. I up ding, i muan ding, tua i lametna pen i sih khit ciang i ngah ding thu. I mawhna khempeuh hong puaksak hi. Tun zong December kha, suih December kha, a khum December kha sungah i lut laitakin ah, i mawhna khempeuh hong puaksak a, hong tankhiasak ding pa hong suah kha sungin, tunin thanem kha mah ni, lungleng kha mah ni, lungneu kha mah ni. Ahi zong i lungneuna tawh om cip lo ding hi. Hong gumkhia ding, hong thuakpih ding, hong puaksak ding Jesu a om khinkhian lam phawk nginge ding hi hang. Ka tate kiangah bang gen ka hi hiam cih leh, tu sung teng pen mi pen hong nusia, leitungah hong nusia khat om leh pen vei citaka vei. Zingsang nau ka khak tak ciangin ah vuk kia in ah tui siuhsiauh in ah ka muh takteh, ka tate kiangah bang ci ka hiam cih leh, nidangin ah ka khua ka om lai maw, hih vuk kia siuhsiauhte pen na pu tawh i khua panin ah Tedim ah sikto ciatciat ka paina uh e, no tua dante thei lo nai ve ua ci. Ka gen nop thu in bang hiam cih leh, ei ut thu, ei i geelna thu bang a piang ziauziau ahih lohna leh, na khat peuhpeuh ah a kisi ziau thei leh, si thei ci, thei nginge napi hangin ah i sih hun ding, i sih khit cianga ding ngaihsun lo. A hun a om lai-a, a hun a om lai-a i sep ding a kilawm, a hun a om lai-a i ki-it ding a kilawm thu tampi tak ka sungah hong phawksak. Tunin zong Pa Kam Kawkte hampha sa ing. Na unau un na dam lai un kithuah in zawl na lengleng khawm cih na hampha hi uh teh ci. Tunin tha zong kong pia nuam ngiat hi. I nuntak sung mah i kithuah litlit a, i ki-it litlit a, i kikhawl litlit ding na na hi hi. Nupate zong i ki-it litlit ding mah na na hi hi. U le naute zong i ki-it ngaungau ding mah na na hi. Bang hang? Leitung hun ah i nuntakna ei khut sung bang hun ciang amah kihopih thei nawn lo ding, bang hun ciang amah a neipa'n hong laksak ding, bang hun ciang kei hong la ding cih thei lo hi manin, nuntakna hu hong kop lai, i kikholh theih lai, i kiho theih lai, mate, i kigen theih lai, i tate tungah kam i vaikhak theih lai, i tate thu i hilh theih lai, i u i naute kiangah itna thu i gen theih lai, itna kilakin, itna mah thupisakin, kithuahin, kikhawl hi lehang, i sih khit ciang, aw, kei ka tua cih sang, aw, ka tua cih kisiksa mi ngei maw i cih ding pen hong tawm mahmah ding ahi ve. Tua bang i hihna leng zong nu ka tua cih la khak lo i cih tampi tak om thei lai hi. Tua ahih manin ah i nuntak hun sung teng mah in ah, i nuntak hun Topa'n hong kop sung teng mah in ah i kiho theih lai in ah, tha i kipiak theih lai-in, thu i kihilh theih lai-in ah, eite thu kihilh ki-it ding kan leiba om lo ahih lam tuni-in ah a thakin ah i kiphawksak phapha nuam hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah khat veivei teh thanem mah hang, khat veivei teh lungneu mah hang, i tha zong bei-in kha kun i om hun zong om mah inteh. Ahi zong eite pen tua tawh a om cip ding teh hi kei a, tha la ngiat a, tha san ngiat a, hihte khempeuh Jesu in ah hong thuaksak a, hong thuakpih ahih lam zong i phawk dingin ah tunin a gen phapha nuam hi. Tua thei kha lo zen hi lehang, tua tel kha lo zen hi leng, ka nuntakna sungah tua thei kha lo, tel kha lo hi zen leng, bang ka tuak tam ka cih hun tampi tak om a, tuni ei teng mah zong i dah hun, i kah hun, a diakdiakin Pa Kam Kok te innkuan na dah hun, na kah hun uh ah Jesu in note tawh kap khawm a, hong dah puak, dah khawm a, hong puakpih, hong hopih Jesu honpa, ngumpa nei hi hang ci-in ah tha hong pia nuam ngiat ing. I nuntakna sungah i nuam hun ciang zong hong nuampih Jesu nei hi hang. I nuam hun ciang zong hong nuampih, hong lungdampih Jesu nei hi hang. Tua mahmah in i dah hun, i lunglen, i khuangaih hun takteh zong hong puakpih nuam, na van mi khempeuh kei kiangah hong suan un hong ci Jesu honpa, ngumpa nei hi hang. Tua kha mah zong tu kha hin, tua mah zong a dawn dingin i kingin laitakin i haksatna, i gentheihna khempeuh, i lunglen, i khuangaihna khempeuh pok kei kai loin tua Jesu tungah suan ding hi hang. Amah hong kipia khin ta hi cih tuni-in a tha kong pia nuam hi. Hebrew a lian 1 a neu 3na i sim tak ciangin Pasian minthanna vang hong tangsak Jesu ci-in ah, Hebrew a lian 1 a neu 3na, Pasian minthanna vang hong tangsak Jesu hi. Pasian lim taktak mah hong pua Jesu na na hi a, ama kampauna tawh leitung vantung buppi pai-in a kip Jesu. Mihingte mawhna panin a siangsak Jesu. Vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu Tapa Jesu ahi hi. Tua Jesu eite hong gumkhia, hong tankhia, hong honkhia tua Jesu in ei haksatnate ko-in hi lehang puakpih lua ding hi. Ei lunglen khuangaihnate amah zuanin amah kosak lehang hong puakpih lua ding, amah a kingingsa om tua Jesu hi. Tuni Pa Kam Kok te innkuan ahi zongin a dah a gap u le naute pawlpi mi a kuamah peuh tungah lungnopna, tuni-in ah i dahna khempeuh Jesu tungah suan ding hang a, Jesu i hong puak lungnopna, daihna, mate thupha innkuan bangkua, amau innkuan bangkua le pawlpi mingal khat kimciat tungah lungnop tawldamna le hehnepna thuphate hong tung kimciat ta hen. Lungdam. Bang Topa nuntakna tu-in ah Topa nong laksaknate hangin a dah a kapte Topa hehnepna pawlpi min tawh Topa hun ka bawlnate sung vuah kong thungetna uh kong ki-apna um bangin ah Topa ka hunte uh a kipatna a laizang a tawp dong ciang nangman na Kha Siangtho in ah nong gualzawhpih a nong ompih manin nangma tungah lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Pa Pasian, tuni-in ah ka zak uh na nasemnu Siamah Cing Khek tung pan ahi zongin thu manphate Pa Pasian nuntakpih in ka thanem uh ciang Pa Pasian hih thute mah in ah tha hong pia ngiat a, na nasemnu Topa Pasian nong zatsak manin zong nangma tungah lungdamna thu kong pulak lai uh hi. Pa Pasian, bek tham lo-in ah tuni a pai mimal kim adingin ah inntek ah Pa Kam Kukte itna ngaihna tak tawh Pa Pasian amaute tangin ah dingin na semin a piakhia Pa Lele ahi zongin Pa Pasian amau unau Pa Pasian Pa Khualpu tawh itna tak tawh hong luikhiat uh nek le dawnte zong Topa zangkhawm lai ding ka hih manun a piakhia na tate nuntakna sungah Topa a lamdang thukkikna a zah tampi nong piaksak lai ta in. A zang ding mimal kim tungah zong Topa cidamna nek le dawnte hong hisak inla, a dah a kapte adingin zong hih itna ankuang hong luikhiatna hangin ah Pa Pasian, nangma hong phawk semsemna uh le dahna kahnate Topa a venna zong suaksak lai ta in. Ka hunte uh a kipatna a laizang a tawp dong ciang nuamtakin ah nong gualzawhpihnate hangin ah lungdam thu ko-in ka neih lai uh zan hunte, mailam hunte khempeuh nangma khut kong mansuah apin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen.